play. Let's play tryb zombie. Uhu. O, coś tam mówią. No tak, tak. Halo? Wszyscy na szkołę. Halo? Mają leciutkie opóźnienie. Leciutkie opóźnienie mają. Dawać na szkołę. Na szkołę, na szkołę, na szkołę. Ej, Makuła już poleciał. Szkoła, polecieli na szkołę. Może tak się ustawimy, że niby nie raz... O co chodzi w tym trybie? Widać, że zombie. Czyli mamy szansę. Ty, ale po co Wąsiu wyskoczył na samym początku? No bo on specjalnie, Żeby się bo oddzielić, chce no. nawet specjalnie zginąć chce, żeby potem dłużej jako obserwator być. To nie mógł wyskoczyć na tą Ej, szkołę? ale tutaj coś jest fajnego? Gdzie my lecimy? Bąkol. Jeszcze nie Bo wiem. każdy osobno podobno. Czemu tak Aha. powiedział. Aha, On tak powiedział, że każdy osobno, tak. No, To nie chodziło, że nie on chodziło osobno? o to, że oni ja lecą, też tak to że zrozumiałem. Wąsiu leci Chodziło tylko o osobno. niego. Żeby nie było widać. A my mieliśmy razem się trzymać. Dobra, no Ja to już wyskoczyłem. już po wszystkiemu. Dobra, to Gadasz. musimy do Mateusza, dobra, ja z To ja Mateuszem. tutaj, ja za Lechem lecę. Na ruiny. Ale nie chyba mamy też. pojazdu tym razem, to będzie No lipa. niestety, znajdziemy. Aha, bo nie ma, wyłączone są w ogóle, dobra. Okej. Motor by się przydał. No. Ja nie widzę MKR-a nawet jak tam leci gdzieś. Ja stary nawet dachu nie... No dobra, teraz już. Ty, ja myślę, że ja na pole spadam, a tu budynki są. Dobra. Musimy szybko coś pochytać, bo... A tu zaś nic. Nic nie ma, znowu No. ustawił jakoś tak, że... Kurde, ja idę tego radaru obejrzeć. Że to jest FPP, w których nie będzie widać, będziemy krzyczeć tu, kurde, jak nam wyskoczą na mordę. Dobra, mam skara. A jest jakiś delay na streamie ogólnie, czy nic? Chyba nie, Nic nie. chyba nic. Nie, na takich eventach to nie jest jakiś turniej, wiesz, nagrody to. Jest. Ty, ale się boję, jak oni tego... Ale nie, oni się nie zbiorą za bardzo, mi się wydaje, te zombiaki. No, ci powiem, różnie bywa. Zazwyczaj jak grałem... Aha, okej. Ja zazwyczaj jak grałem, to te zombiaki tam rozeszły się po mapie i przychodziły po jednym. Ale nie ma jakiegoś gościa, co... Było skomplikowane. Ktoś musi ich Taka, że jak poprowadzić. tylko pokażą, gdzie jesteśmy, to koniec, nie? Na No, streamie. To no. już jest. To już musimy być razem, bo o ile na przykład rozdzielenie, no nie ma opcji, nie damy szans. Jeżeli będziemy totalnie rozdzieleni, w momencie, kiedy oni wiedzą, gdzie jesteśmy. Bo teraz jeszcze jest spoko w miarę, no bo oni tak sobie biegają, w sumie mogą nas szukać, nie? To tak właśnie działa, że zombiaki się powinny ze sobą komunikować, na przykład. No Ej, on tak, tutaj jest, nie? tak. A i kar w ogóle się nie przyda na zombiaki, czy przydaje? Jak to wygląda? Znaczy, Nie, Średnio. no. Broń, która ma na przykład teraz jest znalazłem mgła, to nie ma sensu 50 chyba, nie? amunicji. Jak jest mgła? Nie, karp na tej mapie z mgłą to jest O. bez sensu. Takie shotguny i właśnie powiększone magazynki, jakaś automata. no, Kurde, się wystraszyłem, to ty. to ja. Ja bym jakąś kamizelkę potrzebował. Jakąkolwiek. Kamizelka coś daje w ogóle? Znaczy, no chyba na ten. Na uderzenia też. No. Chyba, Ale chyba tak mi się wydaje. Nie wiedziałem. Masz shota, Niklaus, jak chcesz. Gdzie jest? A, tu. Tam wam Dobra. brać cokolwiek, nie? Pistolety z każdą ilość, to kurde. No, Bo tu zbieramy. największy problem jest z amunicją, jak się potem już gra. Jedziecie na jakiegoś IMA z tych dwóch, co tam będą? No, my tu mamy 20 minut, znaczy Dawid nawet bliżej teraz, nie? No tam wiesz, no Uberem w 15 minut mam, nie? Nie no jadę, bo co, no tylko że tam teraz są jaja z tą akredytacją. No, nie? ja na razie, bo ja zgłaszałem tam Osoby wcześniej, przyjmują. no Ja i słyszałem, no. odrzucili mi. Ja zgłosiłem 3 osoby. Zombiak tu się czołga. Tak? No, faktycznie. Zgłosiłem Kogo? 3 osoby, a na drugi 5. I wyobrażacie sobie, że odrzucili na przykład takie w ogóle osoby, które już były 2 razy na IEM-ie i przez nich były zatwierdzone. No, ale to Dawid, ja byłem A na ty co, wszystkich pierwszy IEM-ach i mi odrzucili. To są w ogóle randomowe osoby. Mówią, a dobra, to jest 5, to powiedzmy 4, tylko jedną odrzucę, nie? W ogóle... I ja zgłosiłem potem jako nie przez Jaroka, tylko jako freelancer, ale nie odpowiedzieli mi jeszcze nic. Mam nadzieję się odezwą. Załóż se swój, że pod Niklaus se idź i pod streamer. No ale już zgłosiłem, no to teraz już nie mogę następnej zgłosić. No, muszę czekać, aż albo odrzucą, albo zaakceptują. I jeszcze raz, a jeżeli... Aha, ale odrzucili, dobra. To co, idziemy powolutku? No chodźmy do nich może tam, Jeszcze tu zobaczę. pomału.
Holo chcesz? Nie, mam 2. Dobra. Idę. Jest kara, ale ja nie biorę kara, to jest bez sensu. No ja mnie nie wziąłem. O kurde, kawałek mamy do przejścia. Nie bądź, tam daje radę na bazie. No, jeszcze żyję. 4. Kto tam kurde dmucha w Coś tam, butelkę? coś tam jak kurde, ktoś gra na butli. Że przysiadu nie było. Się przywróci i siadzie nawet, nie będzie. Masakra. Ulecha kurde. Co u mnie? To nie u mnie. No to co, to słychać? To może u mnie. Takie, Ale u ciebie no. jakaś A siadałeś tam? była, nie wiem, a może się kurde Znaczy nie, zaciągał. mam wiatrak włączony i może ten wiatrak tam A. działa, Dobra. bo nie mam utrzymania, bo nie działa na Discordzie. Przecież nie, na Discordzie działa, to nie wiem. Uważaj, idzie popełnić Wszyscy- samobójstwo. Patrzcie, wchodzi w czerwoną strefę. Woziu? no. Nie. Ej, ale on Ja powiem jedzie, a miało nie być pojazdów. No, coś To- tu prowadzi. Motorówka może. Motorówka po lądzie. No, chyba nie. Ter O, oszukał badajmy wygranko, tu. właśnie, oszukują. Ale nie, on po prostu nie wyłączył, ale po prostu nie będziemy używać, nie? Aha. O, Mati, jesteś tu. Dobra, chodź może razem już, Mati, tu kurde. Masz ten, bronię wszystkie? W ogóle ja leczenia No nie właśnie mam. tak AR-kę bym jakąś chciał, kurwa, jak zawsze nie ma. No to wbija jeszcze w ten budynek. Ła! Dawaj, Nikos. Idę. Złapię cię. Dawaj. No. A, nie było najgorzej. Kurde. A ja chciałem schody zbudować, jak spadałem. Ale za to nie ta gra. Aż ta gwiazda. Ja mówię, no, że gwiazdy pubga. Zobacz, A, ci tam powiem bomby lecą. tak, on ma full HP, nie? No. Tam nadal. Na razie spokój przed burzą. Najgorsze jest to, że jak już tylko zobaczą, to oni między sobą już zaczną gadać, nie? Tu jest, a oni tak fajnie krzyczą, Ja. bo oni muszą mieć czat ustawiony na wszystkich, nie? No. Tak słuchaj, ich tu jest, dawać go! A w końcu. Nie no, AKM-a to nie. Wyście tam w ogóle, Dawid, Mati, widzieli jakieś zombie? Czy No. nic jeszcze? Bo my jednego tam, Ja nic. jednego żeśmy położyli. Jakiś taki był. Ja nic nie widziałem. Odrzutek z grupy Chciałem- chyba. Nie wiem, czy nie wypadałoby już iść w stronę środka strefy, bo jak... Tak, bo ona... Stronie. No, bo tu nie ma samochodów. Chodźcie. O, bomby. cię Teraz wzięło. będziemy u was. O, Maciek padł. Ligo. O, ciup, pa, bum. No i poszła, kurdi. Poszło bokiem. Pom. No i teraz musimy... Zdradziłeś Lechu mnie. Z patelni ci przyłożę. Elo. Chodźcie. No i teraz już jesteśmy na podglądzie, więc trzeba być ostrożnym. Ja to Mogliby będzie dać jakieś te mechaniki, zabijanie Teraz już zaraz, okien. tak, on zginął i już będzie deskami. pokazywał. Uwaga. Teraz już idziemy razem, już nie wchodzimy teraz do budynków, biegnijmy, bo ja się boję, że ta strefa, jak ona się przesunie tak konkretnie. Tym bardziej, że zobaczcie, strefa jest połowa w wodzie, więc dużo, mało lądu jest.
Wiecie, No że ja tak, dla ale Beki też na daleko nie Nvidia... możesz mieć. Wiecie, jak jak zombiaki się super kryją daleko. we mgle tutaj w polu i one tak Nie, a stają, to ich nie widać w ogóle jak leżą, no. A ja, bo wczoraj mi Jasiu wysłał maila, w ogóle Jan Adriański patrzę mail, nie? No, Co? Czemu on mi mailem napisał? A się okazało, bo ja, tu jest samochód, ale nie będziemy no, ten... no. Tak jest. No toś narobił alarma. Słuchaj, robiłem na Nvidia live'a, grałem w PUBG'a, więc postawiłem serwery dla widzów i powiedziałem tam, wiesz, topowo dla Beki, no mało kto by uwierzył w to. Powiedziałem, dobra, kto zwycięży, dostaje GTX 1080 Ti, nie? No, I wiesz, wszyscy tam Beka, dobra, to warto grać, nie? Ale nie jedziemy samochodem, Lechu! Nie, ja tylko go... I ja mówię, dobra, to totalnie dla Beki, nie? A on... No i tam gościu wygrał. 2 No. dni później mi Jasiu pisze, ja powiedziałem, że zgłoście się do Jasia po odbiór. Gościu do niego napisał do maila z Nvidia stary, w ogóle nie Ja wiem jak on to pierdzielę. znalazł. Jański coś tam Nvidia mówi, co to jest bąkol? Ja mówię, no nie, do Beki powiedziałem. Kurde. No to nieźle. Później by się skończyło tak, że Nvidia musiała mu dać tą kartę, a Dawidek zapłacił. I to byłby... Dostał gdzieś kartę od kuriera i nic nie wie. Dobra, ja robię, żeby biegło. I... No właśnie, to jest autoran. No właśnie. To ja idę, zaraz będę. Nie no, śmiszki. no jest spoko, na razie jest okej. Jest dobrze. Słuchajcie, ja bym biegł. No, No ewidentnie, bo one... Widzę zombie. Halo, gdzie? przed nami. Yy, Prawie. ja nie widzę. Trzeba dobijać, oni się będą podnosić. nie Przepraszam. Taka sytuacja. A był kolejny wykluczony z grupy. Odrzuciło go stado. Gdzie w ogóle biegniemy? No tak ku środkowi, nie? Gdzieś tak. Gdzieś tu? Może tu, no. No dobra. Wiecie co to jest? To jest... Bo mam nadzieję, że macie dużo amunicji. Ja mam łącznie 400 pocisków. 90, no to tak 90. bez szału. Ale my w głowie będziemy ten. Więc... Jasne, no. Nie jest takie łatwe. 620. O! A co ty 9 masz tyle? Tak? No leci. Czekaj, co on ma? Fligę. Aha, nie, skara. Ja mam skara i umpa. Ma ktoś jakiś uchwyt pionowy, coś? Nope. Zobaczmy, czy zrzut tutaj byśmy mogli wziąć. Tu leży skar i uchwyt jak chcesz. Gdzie? A na stoliku środkowym. Biegniemy do zrzutu? Ja sobie naboje Chodźcie, pozwolę zrobimy, wziąć. bo może tam zombiaki też pójdą. Co, do zrzutu? Chodźcie. Gdzie jest zrzut? Ja... I zabrał mi uchwyt, no. Nie jest Tak? bardzo Nie, daleko. zabrałem? Przepraszam, już ci wyrzucam. Wyrzuciłem. Nie, wyrzuciłem, nie wyrzuciłem. Masz, o. O. Dziękuję. Box. Chyba, że potrzebne ci jest. Tam. Poradzę sobie. Się przydało ze zrzutu krowa, nie? O, no. Ho, W wypadku. by było No. idealne. Mamy zombiaka. Cześć kolego. Halo! Cześć! Siemka, Nie, siemka. Powiedz gościu, czekaj, są tutaj. Halo, co to jest? Wychodzić! Wychodzić, szybko! Jak jest głośny ten karabin. Biegnie, przez pole biegnie. Tam jest. Lechu, on chyba na ciebie poluje. Ej, Lechu to twój fan. Wstawaj, tu w trawie siedzi gościu. Biegnie. What the fuck? Idziemy. Czy nas...
Dwa zombiaki. Za nami. Jeden na 310 biegnie. Powalony. Cześć. Dobra, idziemy do strefy. Okej. Bo jak się tu wejdzie do góry, to jest dobre, wiecie? Tu się więcej widzi wtedy. Ej, gościu biegnie! Kurde, nie Jakiej? widać go. Teraz zrzut leży na tym, na drodze. Ano. Cześć. Ty jest po mnie już. Bijam. To jest Lechu! Czemu? Co się Idziemy do dzieje? Lecha. Dawać mnie, pomóżcie. Jest Biegnij! pełno za Ale mną. do nas! O kurde, Bele! Nie odwracaj się! Biegnij! Witam wszystkich. Co tam? I tak mnie nie zabijecie, bo to moja ekipa za górą. Dobra. Wszystko? Spokojnie, już jest spokój. Ale mi się zadało, nie wiem skąd tyle. Uważajcie na 120 dużo osób. 120. Ok. Do strefy tu musimy iść, chodźcie. No, chodźcie. Po lewej, po A, lewej. biegną, Widzicie? no, równo z nami. I przed nami też tu będą, tam gdzie te drzewo z prawej strony. Kurde, wchodzimy w strefę zgniotu. O, coś tam położył się. A kurde. Ej, gościu za mną! Gdzie? A tu! Przepraszam. Bandażuję, to jest najgorsze, bo nie można stanąć. O ciul, ja mam 15 naboi. Taką szybką strefę chyba ciągnął. Nie, czekaj, dobra, już udało się. No jeszcze ich jest 70, tak się zawęzi, to Dużo, potem kurde, będzie masakra. zostało ich. Ja pierdzielę. Jakby się dobrze skryli, na przykład jakby się na mylcie zamknęło i jakby nas wszyscy natarli w jednym momencie, to mamy przewalone. Mamy No nie wiem. ammo, nie? Ej, macie dużo ammo? Bo jest słabo. Macie dużo ammo? Ktoś ma bardzo dużo ammo, czy nie? No ja mam bardzo A mało. do czego? Amunicji jakieś? Ogólnie, nie wiem, 14. do M-ki najlepiej. Ja mogę dać zielone ammo. Ktoś ma To- dużo? No właśnie. Zielonego mam Właśnie 47. No Mam to nie, to 9 tu- mm 400. Mam 40 pocisków dodatkowo. O moj. Po prawej biegnie jeden domek. Ja już tak będę strzelał tylko jak będzie 100% trafienia z bliska, bo kurde, szału nie ma amunicyjnego. Taki mają troszkę jakby speeda większego, nie? No, Nie. Nie, Ale znaczy- jak Ale chociaż nie dogonili mnie tam na tym polu, jak uciekałem. bez broni biegłeś czy z bronią? Chyba schowałem później, no. Kolejny zrzut. Nawet w tym kierunku bieg. No chodźcie, żeby było ciekawiej, tam na ten zrzut pójdziemy. no to chodźmy. Z lewej Leży. zombiak biegnie dwóch. To może zabijemy, póki nie są ten, bo się zbiorą, to będzie po nas. Tak, Ale- może ich wybijemy. Będzie O, ciekawie. biegnie, dwóch, dawać. Trzech. Dobijajmy z pięści może, co? No, bo szkoda naboi. Dawidowi nie ma szkoda. Nie. Dawaj kolejnego. O, są, na 80 leci, raz, dwa, trzy. Chyba nie mam naboi na takie strzelania. Chłopcy, dziewczęta. Dobijajmy. Dzień dobry, dzień dobry. I Dzień dobry. Oni też do Ej, strefy mogę lecą. przejechać jednego? ja przejadę jednego. Jak ten, stary, bo cię zbanują. Nie, bądź nie banuj. Bądź nie banuj, tylko go przejadę.
Tylko go przejadę. To się kameruje. To nie jedzie. Ej, bo Ja on jadę nie ma, go. bo Nie ma on kółek. nie ma opon. Nieważne. Oni są w zrzucie, chodź. Nie ruszaj się. O Boże. Ej, chodźcie tutaj, Na- tutaj jest teraz zabawa. Najechał Chodźcie. go na szyję. Tu są 100%. Ej, tam stoi przed nami jakiś Chodźcie. nieruchawy. O, padł. Chyba był awk. Wydaje mi się. Jakiś boroczek. Ty, gdzieś tu gadają. Tak? Ja nie słyszę Przepraszam, nic. jest tu No, go. słyszałem przed chwilą jakiegoś. Halo, halo, halo? Przyjaciele, gdzie jesteście? Mogę tu? Albo miałem jakieś haluny. 57, no. Ty, a tu zostało 57 No właśnie, a zombiaków na strefa takim jest, kółku. no, będzie... Zaraz będzie beka. Będą dymy. Będą dymy. Co to się dzieje? Może się zaproponuję tak... Co się stało, Lech? Czemu titasz? Chowajcie się do Może auta. zaproponuję taktykę obronną w domu. Chowajcie się. Chodźcie do środka. Schowamy się. I strzelajcie z auta. Wariaty. W pięści w oponę walnąłem, się rozwaliłem. Dobra, Chodzimy, dawaj. dawajcie na TT, no. Wejdziesz tam, czy nie? Da radę? Chyba Na tak. wieżyczkę? No. Na te Ale gdzie? boczne tutaj. A, bo nie podciągnie się chyba tak ze skoku. Ej, nie, idzie, patrzcie, wlazłem. Ciężko jest. Jak wejdzie zrobiłeś tam? to? No, Ej, dobra, widzę zombiaka. skoczyłem. Ale trzymałeś później, czy coś? Bo mi tak nie chce złapać. Nie no, rozbieg po tym, skoczyłem i się chycił. Bo one nie wejdą tak łatwo tutaj, jak tu skoczymy na górę sobie. No nie. Musimy wejść może w O. środek, będzie ciekawe. O, zarobiliście. Oni 100% kampią 56. Ej, to jest w strefie jeszcze? Tak, To to jeszcze jest chyba. Bierzemy to po drugiej stronie lepiej. Nie no, to byćmy tu. Nie, ale dajmy może szansę, żeby wiesz, bo to wygrać... Ale my nie mamy ammo, my nie wygramy z tym. Ja mam 10 naboi. No To właśnie. możemy szukać. No dobra. Nie, Niklaus, dawaj No. tutaj. Dawaj na drugą stronę. Czy to Dobra, to ja idę to na, było w na, strefie, na, czy na nie? drugą. Bądź na drugiej, dobra. No. A to jest moje w strefie raczej, co? Tak. Tutaj przybliżę. Chyba tak. To jest tak na styk w Za- strefie, ja pierdzielę. Wy zamiast tam wchodzić, to byście amunicji szukali. No nie teraz to już O, Teraz to już jest, koniec, jest tak? Lech Zombik na 125. Ej, chyba tak, się widzę tego samego. Ale Tak. ich tam jest Fajka. więcej, oni się Tak, czają tak. na nas. Strzał ostrzegawczy. Nie podłazić! Za górką w ogóle tam są, No uważaj. tam może ich być nie wiadomo ile w Po lewej. sumie, także uważałbym. Ale gdzie? Na 125 stopni, za tą górką, tak jakbyście na tą wieżę ciśniej Tam jak patrzyli. wchodzisz, tam jest pełno ich, no. No. No właśnie za tą górką, Twardzie. Mati, co wbiegasz. Idę na zwiat. No, i co tam widzisz? Jest za tobą. O, za tobą! Dobra. No i 6 naboi. Tu tylko ten jest. A, to się musieli gdzieś pokryć. Jakby to było w strefie dalej, ta wyżyczka. Ale To nie ma może by szans, się że nam to będzie. udało, ale ich jest Nie. jeszcze 50. Oni są- nie mają biegnie, biegnie. Ta, ta, Biegnie ta. od tyłu, no od auta. Widziałem. Dostał. Ty no, żeby 50 osób na takim kółku się ukryło. No. To jest straszne. Tak. Dobra, musimy iść, chodźcie, idziemy. O, Panowie, jest mało ciul. czasu. A zabiliście go, czy nie, tego Nie, zombiaka tutaj? nie, on jest, Tak, jest... on jest chyba za tą budką gdzieś. Co tu robisz? Dobra, chodźcie. Bo... Czekaj. Co ty go bijesz z pięści? O kurwa! O kurwa! Co jest? Mati, co? O! Chyba spuścili zombie ze smyczy, bo z Malty właśnie wybiega ze 20. No to idziemy. O, faktycznie. Napierdzielać! O kurde, ile ich biegnie! A ja z shotgunem! Nie wiem, rzucę granatem, uważajcie. O kurde! Mati! Okej, trochę przesadziłem.
Czemu to się nie przeładowywuje? No come on! Lech, z tyłu, z tyłu! Nie mam ammo już. Nie! O, Hilka zabiłem. Za tobą, Dawid, za tobą! Nie mam ammo już. Uciekamy! Uciekamy! Masz ammo? 15 do shotguna. A zielonego nie masz. Zamykamy się. Nie mam nic, nie mam, wszystko wystrzelałem. Zamykamy się. Nikogo nie ma w domu. A masz ten? Dopis... Mam... nic nie mam. Mam 15, 7,62 jeszcze. Tu jest 7,62, ale nie wiem, czy ktoś ma taką broń w ogóle. Dobra, biorę ten Chodź rewolwer w szybko. takim razie. A, fuck, nie mamy. Dobra, no to my będziemy walczyć na to. Będziemy ich bluzgać. Podnoszą się teraz. A chodźcie się ukryjemy w trawie. Ej, pójdźcie się do trawy. Pójdźcie się do trawy. Ale nie, chodźcie oni, do ona jaja. go, przecież to będzie widać na tym. Na streamie przecież. O kurde. Dobijmy ich, póki się podnoszą, chodźcie. Czy nie? Tu podłażą, podłażą. Pomocy, pomocy. Ty, 12 ja naboi. mam dużo ammo, do tego. Ty, to jest do zrobienia. Lecą po Samo- polu. Poświęciłem się, żebyście mogli żyć do części. I wykorzystajcie. I zabijajcie Pomocy, trupy, pomocy, jak są pomocy. blisko, bo Ej, mnie czekaj, obejrzy. uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj. Czekaj, nie mogę go namierzyć. Dobra. No, o, po prawej, stary. Kierunek 200. No. Może nas nie Nie zauważy. atakujcie nas. Nie mamy ammo. Dobra, jest dobrze. 25 tylko zostało. Macie coś czy nie? Tylko ja mam. 10 naboi. I 5 do skara. Dobra, na spokojnie. Może Ja poumierają wybijam ich. ze starości. No i nie mam naboi do skara. O! Chyba powstały. Nie! Lech, pomocy! Pomocy! Jerona! Pomocy! Nie zdążę przeładować! Lech, nie możemy się patrzeć. Dawid, pomóż! Pomóż! A! Dostałem! O, nie mam naboi w ogóle! Ja muszę wziąć. Bije mnie ktoś! A! Jestem na strzała! Dobra. Pomocy! Idziemy w stronę. Pomocy! Pomocy! A! Padłem! Ratunku! Lech, ratuj! A, nie bijcie mnie! Leszek, dasz radę. Zostało ci tylko 9. Nie mam 10. tyle ammo. A. No, kurde, tak czułem, że końcówka będzie kluczowa. Dawaj. Dobrze, Patrzyłem teraz, dobrze, włączyłem dobrze. live'a na chwilę, nie? No. Z ciekawości zobaczyć, jak te zombiki są. Jezus Maria, to wygląda okropnie. O! Oj, będzie ciężko, Lechu. O kurde! Lucky Ładuj, Luke! ładuj! Lucky Luke! Nie mam ammo, nie? Nie masz w ogóle już? Nic? Z podskoku, stary, to już Złapałem zmień na z X. swojego ciała mam. O! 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 Nie ma, a ładuj. Taki luch. No!
kurde. Dawaj, czekaj. Dobra, podleć się, podleć się. Czołga się, jakie bydle. Nie człowiek, a No, bydlę. bydle, nie człowiek. Dostał. A, jest. Ej, na pięści z nim lechu! Ja! No. Na pięści mogłeś. Ale tam... Ja musiałem biegać po was i tam ammo zbierać, nie?